Sanki onlara en yakın olduğum yer burasıymış gibi. Biliyorum bir şey öğrenirsen hemen beni ararsın. Ama yine de o aradaki küçük zaman dilimi var ya. Belki sadece 2 dakika. O bile o kadar uzun ki. Onlardan gelecek iyi haberi 2 dakika erken öğrenmek. O kayıp yılları kapatacakmış gibi sanki. Sanki hayattaki en önemli şey artık buymuş gibi. Kad ja pođoh na Bembašu, na Bembašu, na vodu, ja povedoh bijelo janje, bijelo janje za sobą. Ja povedoh bijelo janje, bijelo janje za sobą. Sve djevojke Bembašanke na kapiji stajahu. Dur yavrum. Ben ablama gitmek istiyorum. Mila draga, nade mili penceru. Çok canın acıyor mu? Hani sen bir kere bisikletten düşmüştün, dizin acımıştı. Hatırlıyor musun? O kadar işte. Sen öpünce geçmişti. Şimdi seninki de geçti mi? Sen öpersin de geçmez mi hiç? Dobro veče, djevojče, ona meni doć do... Oğlum dur! Hasan dur! Hasan dur! Ne yapıyorsun oğlum? Kendine zarar verme. Bir şey yapamadık. Gözümüzün önünde öldürüldü. Kılımız bile kıpırdamadı.